Þakk henni fyrir það einstaka tækifæri sem þú hefur gefið mér. Þessa einstaklega skemmtilegu framtíð sem ég sé fyrir mér. Takkilega fyrir, ég elska þig. Og þegar þú komst inn í líf mitt breytist ég, þú komst við hjartað í mér. Ég þori að mæta hverju sem er, þú komst við hjartað í mér. Þá lýsi ég þig yfir að þið eruð hjón. Nafn einhvers föður sonar að heila saman. Okkur sískinunum þykir alveg óbróðslega vænt Kristján. Á diskóbar ég dansaði frá cirka 12 til 7. Og við erum óbróðslega ánægð með anskildi velja sinni sem eiginkonu. Við mættum stað með hjörtun okkar brotin bæði tvö. Yndislegri lífsförunaut er vart hægt að finna. Ég var að leið. Nú þetta ferðalag sem hjónabandið er óvæssu ferð að sönnu en samt eru þið farastjórarnir. Það munur á að vera einn og vera einmana. Hún er einstaklega skemmtileg, fyndin og hefur sérlega hlýtt viðmót. Ég gat í mei var dauð þreyttur á sál og líka. Ég var að leið. Ég dansaði frá cirka 12 til 7. Þennan vetur byrjuð Kristján og Sunna að hittast. Við mættumst þar með hjörtun okkar brotin bæðið. Ég var að leita. Þú komst inn í